Ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv coj nej nrog kuv mus saib kuv tus niam hluas thiab txiv hluas nkawd na. Hnub no nkawd sib nrauj sib tso niam tes niam taw tiav tag lawm na, tsam no nkawd pib coj los, pib los sau khoom na. Ib pliag mas them rau koj. Kuv thov hais rau ib tsoom phooj ywg los ib tsoom txij nkawm sawv daws na, txhob ua li nkawd ua na, nkawd ua li no mas tsis zoo li na. Ua no tej niam tej txiv muaj kev tu siab heev na. Nkawd ua lub neej los tau kaum tawm lub xyoo no nkawd muaj plaub tug me nyuam na, ob tug, ib tug ntxhais, peb tug tub. Ob tug tub nrog niam, ib tug tub thiab ib tug ntxhais nrog txiv na. Sawv daws soj qab saib na, txaus tu siab tas tas na. Qhov no yog lub tsev no yog nkawd khub txij nkawm lub na. Lub tsheb no ces nkawd sib faib na. Lub tsheb no yog muab rau txiv. Lub tsheb no muab rau txiv. Ho niam tau lub tsev no na. Muaj cov ntej yog 14 hnab no ces lub faib neeg qab na. Txaus tu siab kawg kiag na. Tus txiv hluas tus no tau tuav pob khaub ncaws no na. Tu siab kawg na, ua txij nkawm los tau kaum tawm lub xyoo no sib nrauj sib tso, kua muag yuav poob thiab. Xav quaj tab sis tsam lawv ho luag thiab. Lawv ho luag tias cas tus thaij ho tsis taag kaus loos thiab. Thaij os. Thaij es ua ib qho kev kawm rau sawv daws kom txhob ua li nkawd lawm ho. Tsis yuav tus kwv lawm ces tus kwv los sau ntsa na. Koj puas tu siab Noob Xais? Nkawd ob leeg tsis sib yuav xwb os, tsis yog tus niam ntxawm tsis kam yuav, ob leeg tsis txaus, ob leeg txaus siab tsis sib yuav xwb na. Yeej vim yog ib leeg tsis mloog ib leeg hais, txiv tsis mloog niam qhuab, niam tsis mloog txiv hais, thiaj ua lub neej sib cais zoo li no lauj. Zoo li no lauj, cov dab laug cem txaus nkaus thiab. Kuv niag npawg phem kawg, kuv niag npawg cem kawg kiag tab sis muaj kuv tus npawg kuv thiaj zoo na. Lub vaj lub tsev ces tso rau tus niam ntxawm na. Tej khoom vaj khoom tsev ces muaj li no xwb. Ib pliag sau ntsa kiag tawm kiag nraum tsev nraum zoov no ces peb mam thaij rau na. Cov nplej cov no na yuav muab sib faib, peb yog tus yog tij sawv daws peb tuaj faib li no na. Cov nplej tshuav npaum li no hnab na. Yog thauj tsawg hnab mus rau yawg na, tseg tsawg hnab os? Pam sib faib nruab nrab los? 14 hnab ces leej xya hnab. Tus tub hlob no nrog niam na. Tus nyuam ntxhais me nyob sab hauv nrog txiv na. Tus nyuam ntxhais me plaub ntev nrog leej txiv na. Thiab tus tub ntxawg nrog leej niam. Ib tug me nyuam tub nrab nrog leej txiv. Yim, koj puas tu siab na? Lwm hnub loj mam paub tu siab yom. Tseem mus ua li Xwm kab ntawd ces ib pliag mam lawv xyab rau ces. Txaus tu siab tshaj nawb ib tsoom phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom nkauj muam nraug nus sawv daws na, txhob ua li nkawd no na. Ua li nkawd khub txij nkawm no mas txaus tu siab dhau los. Rau qhov tias yuav mus thaij nav ho tsis yog lub luag lawm thiab ne. Txiv Lis, pais los nco qab ntsoov tias tseem tshuav peb nyob tom no na, tsuas yog neb xwb na. Wb mas tsis muaj dab tsi tab sis tsuas yog neb ob khub txij nkawm xwb na, peb tsis muaj dab tsi na. Ntxhais nrog txiv, tub nrog niam. Tu siab kawg no tsoom phooj ywg na, nej sim saib thiab seb ua txij ua nkawm yuav tau sib hlub thiab na. Yeej vim yog muaj tej niag me tub me nyuam no los khuam tes khuam taw, yuav muab ntsaws qhov twg los ntsaws tsis laib lawm thiaj li ua lub neej zoo li no na. Kuv txawm tuaj ua hauj lwm ntawd tas li, kuv muab rau dab tooj zeb, kuv txawm tuaj ua hauj lwm ntawd kom tiav, muab rau dab tooj zeb, kuv nug dab tooj zeb, xa nrhiav tau ces xa rau dab tooj zeb. Tom qab txhob pub muaj teeb meem. Ib tsis lawm hnub khwv khwv tau txiv yim ces muaj teeb meem. Muab kom tag nrho rau, muab tam sim no, lwm hnub muaj teeb meem lawm. Hnub muaj teeb meem tom ntej na, tsis tom qab, tom ntej muaj teeb meem. Es tsis yog nyob nrog lub tsheb hauv no los? Lam, lam nraug phob los? Lam nraug phob. Yim nrog me. Txeeg nraug phob thiab puas yog? Txeeg thiab lam nraug phob los? Nyias yuav mus nyias, tsis, ib tsoom phooj ywg na, txaus tu siab kawg na. Twb tsis hais av luaj dag quas na, txij nkawm yuav sib tso xwb, txaus tu siab tshaj plaws. Tib si hnub twg yawg tuaj hnov nyab yawg cov me nyuam los yog tias li cas, yawg tuaj copy no los thov niam ntxawm pub hab. Li ntawd hais rau koj na lauj. Ces daim ntawv no ces muab npoj rau. Tag kis kuv mam coj mus copy nrog daim pab tsa peb xees ntawd. Lub tsheb tuaj nplej Tsoom phooj ywg na, tam sim no ces npaj tsaws nplej no na. Txaus tu siab tas tas, nkawd khub txij nkawm no mas xyov lauj, tsis pom qab hais nkawd li lauj. Peb cov tub cov me nyuam, cov khaub ncaws tej koj puas hlub, yog hlub ces puas hlub twg ces tau, kuv tsis paub sau lawm. Yog ib leeg tsis txawj qhuab ib leeg, ib leeg tsis txawj hais ib leeg. Txeeg nrog phob los? Los. Cov no yog cov kwv tij, cov kev txwj neeg laus tuaj hais, tuaj muab nkawd ob tug sib cais yeeb vim yog nkawd lub neej mus tsis tau lawm na. Lub neej mus tsis tau lawm ces thiaj li tau muab nkawd sib faib nyias nyob nyias. Neej mus tau kawg, me nyuam plaub tug yeej mus tau kawg. Tiam sis es twb tsis sib yuav ces has tsis yuav cas mus tau lawm. Tsis txhob txaus noj. Niam ntxawm los tias ho muab txoj no rau yawg coj mus cia los muab. Sib tham kom tau txaus siab thiaj sib hlub na, lwm hnub sib pom. Tej me nyuam no me me, tej me nyuam no twb tsis paub dab tsi lauj, tej laus no tsis ua siab ntev sib coj sib hlub, do ua dib li no. Kuv nce me ntxhais kuv tu siab hos, ntxim khaub ncaws fab fo lawm. Tej no ces koj li puas tau kuv ces phem li nej muab ntsaws rov qab. Lam zoo li tej khaub hlab los yog tej dab tsi hlauv los rov qab muab ntsaws rov qab lawm kom tas. Tab sis ntsaws tsis laib ces cas lub pees os. Ces ces txoo ho npau taws los kuj tshev kuj tshev ho ces kuj ces qhia kuj qhia npaum li lawm thiab. Li, li, los kwv cov nplej no. Kuv txhob ntxuav mas kuv tsaws nplej kiag lauj. Tsaws kiag lawm, ntxuav mas tsaws thawj hnab na. Yog kwv yog tij, txiv yog tub yog txiag tsaws kiag li na. Tsoom phooj tsoom ywg, 14 hnab nplej xwb ces yuav tsaws xya hnab no lawm. Nws ua tub nws loj tab ces nws av kiag ib hnab hnab lawm no na. Txav deb deb lawm, txav deb lawm. Tsaws cov nplej koj. Xyuas deb cov hnab nplej na, peb tsaws hnab luaj yam xwb. Nyaj yuav hnab tsis yog yuav kis lus as. Tsaws nplej ces nyias yuav mus nyias tiag tiag lauj, tsoom niam tsoom txiv lawm. Sib cog qhuab qhia nej tej tub tej ntxhais kom txhob ua li nkawd khub txij nkawm no thiab na. Txaus tu siab tas tas na. Twb tsis yog av luaj dag quas, yog sib nrauj sib tso xwb na. Cav tsis thaij ntag ho. No kawg. Tus no yog tog kwv tij thiab tog kwv tij tuaj cab lub tsheb. Lub tsheb koj tsis kam mus kaj. Ob tug no dag kuv nkag lej xwb tsis tau kiag lawm. Cab lub tsheb los tsis pais kiag lawm. Vim yog lub tsheb no tu siab dhau, lub tsheb no tsis kam pais thiab ne. Xauv koj ces hauv, xauv rau hauv lub hauv los. Qhov kuv xauv no, qhov xauv no yog kuv xauv ntag na. Pab kuv xub kuv txub. Pais lawm, cab lub tsheb no tawm plaws pais lawm. Tsis coj lub tsheb no mus ua neej tshiab rau tom ntej lauj. Cab kiag pais lauj. Ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij kwv npawg na, hnub no nkawd khub txij nkawm tsis yog ua movie na, ua tiag tiag na. Sib nrauj sib tso tiag tiag na, tsis pom li lawv ua movie hauv YouTube na. Tab tom tsaws khoom nrog lub tsheb no ib pliag no ces npaj tawm lawm na. Tam sim no npaj pais na, tus txiv hluas no sau khoom tag ces npaj pais na. Teeb meem nkawd khub txij nkawm no ces twb yog tus txiv khoo kom tus niam ua zaub ua mov rau tus txiv noj xwb, vim tus txiv xav ua ib tug hua nab hua qhua na. Kuv tham no rau sawv daws ib tsoom kwv tij kwv npawg tsoom niam tsoom txiv sawv daws na. Peb ua neeg nyob tsis txhob coj li nkawd khub txij nkawm no. Yog txiv ces yuav npaj kom tus niam khoo, tus niam ua zaub ua mov, ua tshais ua hmo tas hnub tas hmo rau yus noj, yus pw li pw xwb na. Peb tsum tau xyaum thiab txhob ua li no. Ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej los saib nkawd khub txij nkawm los yog kuv tus niam hluas thiab txiv hluas los xaus li no xwb. Lwm niaj lwm zaus peb mam sib ntsib dua nawb.